Zwa khotsi bananga ha mafhungo rali mafhungo one ni khwambo ndi khwapfa zwino kha ri ene kori kha vha ḓo vhona shango ḽo ndi tshelede dzavho hedzi vhathu vha mudzimu vha nga ofha vha tshikolodo vhaḽa vho vhafha nguvhongovho ndi ya malaila vhaḽa vho renga ṱhunguli vha vho ri ndi tshikolodo vhaḽa mukegulu vha hola mundende tshelede yone i gai zwino vhudzisa khuli vha ri fhedzi nṋe ndi tshi tsa mafhamusane vha ri holu kari ḓo ḓisa bveni ḓo ri tshelede zwino mara nṋe ndi khou vhona uri mafhungo ni nga sa haya a si mafhungo maṱuku ngori hu na vhaṅwe vhathu vhonani ngaino vhonani ngaino hu na vhaṅwe vhathu vhana vha ngo so ima sa vhori na ro soko ima ro soko to ralo zwo tsha ndo wala maḓini la ai weli habe kha vho vhathu na vhaṅwe vhathu vhane nṋe ndi tshi vha vhona ndi a fara nga ṋowa gudu ndi zwone zwino kha vha fhumule ndi vha vhudzea maṅwe mafhungo khe nda khou tou humbula nga muhumbulo wanga khotsi vha ngati vhone vha gwara badi heiḽa badzhi kha vha dzhie badzhi heiḽa yanga hezwi vhone vho ambara yone heiḽa badzhi havhaḽa vhathu vha ḓo vhona nṋe na thi tandeliwi lu no pfukhiwa nṋeni vha tou vhona badzhi vhone vha nayo muvhilini fhedzi zwo fhela vha ḓo pfa tshelede yoṱhe i ḓo bve ifhio badzhi yanga tshena iḽa heiḽa badzhi yo i bva kule vhone heiḽa badzhi ina badzi fhele kayo a u tshena u dovha vha fa muthu a tshi sokou ima phanḓa ha vhone kha vha ambare yone kha vha gariwe dzha badzhi ari yena zwino kha vha tshimbile ro dzha badzhi nkhotsi vhananga heiḽa badzhi ndi yone yo fhedzaho ndaba nahone vha i vhona tambelwa nṋe vha tshi pfa kule badeni na vhone vhone. Yandu. Uitani? Hai, ha mutakalo kha nṋe. Tsho dzula? Hai, a toko vhenda dzaka ḽo dzula ni. O muzwala wavho hone fhano. Muzwala? Ee, muzwala wavho we vha khou dzula fhano. Ah, ndi kale ri sia. Hey? Ndi kale ri sia. Mulandu. A lovha hani tsana tshelede yanga na? U lovha kanjani na? Wa soko lovha kha ṅwedzi no khou ḓa nda to mambadele tshikolodo tshanga na? Tshelede yone i fhiriwa kha nṋe. No man, no man, no man. A nga si kone u lovha a sa khou mpha tshelede yanga man. Tshimbilani ni mavhiḓani angei man. Oi man, man, man. I fhiriwa kha vhone ngori ḓuvha vha khou dzula fhano muthu zwi amba na tshelede dza ndi ḓo sala na vhone arali vha khou tou ṱuwa muthu. Ni nga vhila tshelede ya muthu na kholomo i songo ṱhavhiwa fhano muḓini na? Hezwa zwi tshumeleni na nṋe ngori na kholomo yango ṱhavhiwa ni. Tshelede ine ndi khou funa uri ndi i vhile fhano ngori hoyo muthu o vha a khou dzula fhano. Ee, ndi khou zwi pfa mani mafhafhu fhasi mani kha vha ḓo rothola mani. Vho kwatela mini na? A huna lufu lu sa poselwi. Vhone vha khou tou nanga vha khou dzhia kana vha khou yo dzhia na. A huna lufu lu sa poseliwi na ḓuvha na ḽithihi. Hone ngori nda kota ndi a bvula zwiambaro nda dzi posa fhasi vha a zwi ḓivha vhone. Hey? Vha ya zwi ḓivha ano ngori nda kota ndi a bvula zwiambaro nda dzi posa fhasi nṋe. Ndi ri ndi khou nyaga tshelede yanga. Kha ndi ḓe nayo. Kha vha ḓe nayo. Hey, kha musi zwi ḓo ita nyana mani. Hey. Ndi khou Kha vha ḓe nayo kha musi zwi ḓo ita mani. Hey. Dani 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 ke. Ah, komba kha mafhungo. Ano nga sa hayo vhone. Inu. Ndi zwone vhulaya ni kumva. Mara zwi fhelele afho. Oh. Inu. Vhona ngori Ni ḓo ntsia. Oh, God. U mavhiḓani angei ni. Ana ti hana. Seli hafhaḽa. A ti zwana ka tshelede yanga. A ti ka ḓo fhelela hanefho. Ina vhuya hafha i. Ndi ḓo ni sumbedza nṋe. Ri vhona gore zwino arali hoyo muthu nga nḓila ine ra khou amba ngayo Ee. a swika a ita phasela ine ra khou amba Ee, ngayo. riṋe ri tshena mafhungo naye. U bva hafho Tsho ndi phasela he. u bva hafho inwi ni kona mana dzhie tshelede Nṋe na ndi gidima na Germany ṱhoho ya kholomo. Ndi renga ṱhoho. A nga si kone u tou lovha. A sa ana mulandu mungafha ende a khou tou ḓiḓisa hafha fhethu ho muthu a ngo tou fa o tou ḓiḓisa. A zwi Nṋe ro sala ri khou konadzei. tambula hana zwikolodo zwa vhoriṋe. Tshelede. Khe ra sie tshelede ya Ni songo ṱuwa. tou gonyesa fhano funa tati tshitsedzulusa zwavhuḓi ngori hani ha zwino ayo. Na zwi sumbedza tshi sumba na kha nala a tshi fara na mbilu ei. U re Vhona uri vhathu. Khou pfulutshela kha haya, khou pfulutshela kha haya. Ho ḓa kha haya ho muthu ni. Haya ndi anga ndi a kale kale aya. A huna u sa ḓivha. Fuwani kale, to vhulungwa ni Hanefha, u hanefha u tou pfi hupfi u fhano muthu. Ri ḓo mu wana, kha vha sedze. Vha sedza, vha tshi sedzulusa vha ḓo zwi vhona. Kha ḓo ri a ri ḓo sendela ngeno phanḓa. Kepa, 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 kepa. Ha, ndi hone vha khou zwi vhona. Khoyu, Ya, ndi yene. Ndi yene, ndi hone hafha. Okay. U tou ri ndo banda kana? Ee, vha khou ri vho banda, vho shavhela hafha. Hoyu mutukana Nṋe ndi ngo khou ri kha ndugisele zwine zwa vha zwanga, ndi fhele bulege. Hallo, iḓani ni ḓo dzudzanya milandu ya vhathu. Ro ḓela tshelede, khaladzi, ro ḓela yone. U mutukani. O tou fhumula zwino ni khou nyaka uri mulandu u sine uyu. A u sini, u nga si sinela hanefho. Ro sini. U nga si sinela U hanefho. tou tha nnḓu enei. Ee. Ra tou bvisa nnḓu ye u ḓo bva. Ri a kwatula kani? U khou nyaka zwezwo, khotsi munene, hu bve nnḓu kana ni bvisa tshelede na vuwani ni ḓo dzudzanya mafhungo a tshelede aya mani. Hafha no tevhela no na ATM. Ah, muthu yo dalela. Ya fhambana vhone na ri yo temba na mafhungo ashu ane hune ra amba hone. Ri dzhena, ri dzhena, ri ḓo amba. Dzhenani nga ngomu hanefho. U edzisa zwa miṱa ya vhathu. Hei, zwino Amba hani? Hei, nṋe a thi tshana na mafhungo kutsevha. Ah, mafhungo ni funa manao. Hezwo zwithu zwo vha zwo vhifha vhone. Oh. Nṋe ndo wana ri tshi livhuka kana ri tshi livhuka kana ri tshi vhunga kana vhathu vha no khou tou gidimedzwa kana ri tonga ndi tshipitifaya ndi mini. Kana ri tshi ḓa ri tshi khou nṋe ndi tshi pupa ḽia tombstone ya vhaḽa mukegulu vhaḽa vho Dzembe vha ngei nṱha, nda vhona ndi tshipururu ndi tshi vhona nga ngei, ndi vhona ṱhoho yoṱhe ndi mavu, ndi mishitshi, ndi e kana ndi tshipuku, ndi tshipuku tshiḽa tshithu hetshiḽa tshithu a si Ai, ai, tshipuku ai, ai. ni. Eh? A si tshipuku vhone, kha vha ntendele. Ah, ndi nga tenda na nṋe ngori tshipuku tshine tsha nga tou bva nga masiari ḽi ḓo tou nziriri ḓuvha. Hu tshi khou fhisa. Oh. Heo tshiḽa tshithu ndi muthu vhone. Tshipuku tsha dzhasi. O tou ri imela ri ndi vhone heyi milingo heyi. Ai, na nṋe ndi vho ḓisola uri o funa ndi songo shavha ni. Vhone na vhone vhathu vha gorekerela munna u to pfa halululu zwithu phoshonyana ṱhukhuṱhukhu vhone vho ika igari nṋe afho ndo shama ngo vhona vhone. Ndi nyana nga imela ya mabidani. Ai, Yone ai, ai, wa ai, tambelwa ai, fhaḽa ai, fhethu. ai. A u sokou shavha gosi u songo vhona tshithu. Oh. Hey. Ukunuka vuroro nono nyonga ini hapo. Imani, imani, imani. Vha tshi tenda vha funa tenda vha tshi pengulela nṱha na tsia. Okay. Hai wena, wena. Ndi nga vhuya. Muḓulu wanga o ipfa nḓala, muḓulu wanga. Kha mafhungo a zwisevho, kha mafhungo o pyaṱulela vhuswa muthothoni. Vhathu vhoṱhe vho takalana. Aha, aha, aha. Vhathu vhoṱhe ndi sa ḓo tou tshinya tshifhinga tsho ḓi takadza ni fhano muḓini wanga i. Kha vha ri jab jab uppercut, jab jab uppercut, jab jab uppercut, jab jab uppercut. Kha vha ite nga zwo aṱa mani. Jab jab uppercut, jab jab uppercut, jab jab.